Primera vez aquí en la capital, la primera entrevista, y como debe de ser, exclusiva del combo de los 15. Sonido. Aunque sea la primera de un sábado. Estarán tocando la primera vez aquí en la capital también y serán un martes de involucre con el combo de los 15. Martes 20. El martes 20 estarán ellos totalmente gratis en Euforia. Y le damos la bienvenida formal a los tequeteques. Con un fuerte aplauso. Los tequeteques en la avenida están rompiendo. Saben que bienvenidos muchachos. La gente dura de Santiago, así que Crazy Design, bienvenido al espacio más confortable de la radio. Calito Way con Crazy Design. Ay, a mí me Y ya gusta. tú sabes que lo que. Rompiendo con el combo de los 15. Ya. Fuerte el aplauso. Están a Carlito Way y Crazy Design. Dale a luz. Muchachos, bienvenidos. Dándole las gracias a ustedes por estar en este espacio. No, gracias a ustedes Sí. por entrar aquí, porque para entrar aquí tú tienes que ser duro. Así mismo es, así mismo es. Así que el tema de ustedes, el tequeteque, está acabando en la radio popular y en todas las discotecas. Ya en el este está sonando muchísimo. ¿Cómo se sienten con este tema? Feliz, nos sentimos felices porque tú sabes que uno es chamaquito de barrio y uno siempre tenía sus sueños. Siempre. Y hoy en día se está comenzando a cumplir, todavía no se ha cumplido, se está comenzando a cumplir y estamos trabajando para esto y más de ahí. Se está trabajando incansablemente, por eso es que el cansancio aquí no existe, porque queremos llegar hasta donde queremos. Ya. Sí, Crazy Design tiene un tiempo forcejeado. Ay, muchachos. Sí, Dios mío. Pero papá, Sí, ¿qué le dio la oportunidad? Claro. No, porque yo te digo una cosa, hace como un año y pico yo advertí esto. Sí, Oye, Sí, es verdad, es verdad. Es verdad, lo advirtió. Oye, yo me voy a pegar, pues óyeme. ¿Sabe que estuvimos compartiendo por el carnaval vegano y por todas las cuevas que pasábamos, nada más era el tequeteque? Oh Dios. A todo el mundo le damos el tequeteque, nacional e internacionalmente. ¿Cuántas fiestas Gracias están a Dios. tocando normalmente semanal allá, por lo menos en Santiago? Claro, 4 y 5. Sí. La gente de la capital, la primera fiesta, como repito otra vez, la primera fiesta es en Euforia el martes 20, martes de involucre. Y las personas que quieran contactar los tequeteques, que me llamen a mí o llamen a Delio. Ese involucre. Mira, hermano, Ese involucre. mira, hermano, en el lado tuyo. Nada, por dar un Tú sabes que fuetazo. está dando golpe la gente que Y te oye está- una cosa, Tú sabes, para una introducción bacana, la persona quien nos dijo a nosotros, quien confió en nosotros desde el principio, también está aquí. Y eso me hace sentir a mí bien bacano, igualmente a loco. Víctor Rodríguez. Ese morenito que está ahí atrás. Ese es responsable de que. Deme un permisito, caballero. Ese que está ahí atrás. Ese no más vive, mano. Bien, ese fue el que creyó, ese creyó en nosotros. ese. Vamos a hablar del tequeteque en sí. Vamos allá. ¿Quién organiza? ¿Quién escribe las letras? ¿Cómo ustedes se unen para hacer ese tema? ¿Quién hace la música? ¿Qué DJ fue que lo involucró? unión. Yo sé que los bailes lo hizo esto. porque te La va a decir. unión. No, oye, que lo que la unión viene hace 12 años, eso es lo primero. Somos 12 años de amistad. No, entonces tú te doblaste porque recuérdate que tú tienes un proyecto solo, entonces. Eso No, porque Carlito no No me gagué. Óyeme a mí, pero óyeme a mí. Ah, Carlito no hacía la música que yo hacía, era rapero. yo era rap, y se lo estaba llevando el diablo cantando rap. Ayúdate ahí. Espérate, yo hacía mi vaina porque me gusta mi vaina. Ya, entonces, Entonces, usted con su loquera y yo con mi vaina. Ya, ayúdalo ahí. Lo que Entonces, No, pero mira la vaina. entonces, a él lo que viene es que teníamos como 4 años. Vamos a un tema, Sí, y nunca se sí. hizo un tema. Un día borracho, como a las 4 y pico de la mañana, nos llamó un pana, vamos para la playa. Yo tenía que trabajar al otro día. Sí, en el encanto. Me involucré. No le dé payo a esa gente son Óyeme, me involucré en ese. Oye, solté todo en banda. Para la playa, nos fuimos para la playa. Bien. Y cuando estábamos en la playa ya había una vaina, un coro con tambor y guira. Y había una tipa que quería hablar conmigo obligada. y yo le dije Sofocado, que no. el coro. Ella quería entrar el coro obligado y bailar con este. La vaina fue cuando yo me descuidé, la tipa se me encacató. Ya. ¿Me entiendes? Y yo entonces con la tambor y guira vamos. El tequeteque ahora, el No, si tequeteque. primero le preguntó, dime, ¿y qué fue lo que te dio? ¿Una putería? ¿El tequeteque? Entonces yo viendo la vaina, pero mami, pero no te quillilles. Dime, te vale el tequeteque ahora. Tú sabes que el tequeteque no es un dembow. No. Tiene fusiones, tú no te has doblado. Nunca. Ahora, Dime, somos locos. ahora, tú quieres que te diga una cosa, yo ni sé qué ritmo es. Mira, oye que lo que eso tiene soca. Tambora. Oye, yo te voy a comenzar a definir lo que yo Bombillo y quiero que zócalo. eso tiene eterno. Sí, Sí, como el viene uno. Tiene soca. Tiene soca. Tiene hip hop. Tiene hip hop. Sí, Porque usted está rapeando. ¿Por qué dime? lógico. Y
yo no sé lo otro, porque tiene otra vaina rara ahí. Yo sé lo que Tiene tiene palo, también. palo. Tiene swing, tiene? eso es lo importante. Teque, tiene teque. Esa la tiene la ¿Creen actitud. ustedes que la música urbana, estos nuevos ritmos son lo que la van a definir? ¿Creen ustedes que el dembow ya está fuera de moda, que ya el dembow se acabó? No podemos decir No se eso. puede porque, decir eso. Porque es que la gente está consumiendo lo que es música urbana. Música, es que ahí hay muchas personas que se han equivocado, exponentes. Lo que es Porque- evolución. Eso sí. Lo que hay Pero evolución. música es Yo música. escuché a unos boricuas diciendo hace una semana en una reunión que estaba de gente que sabe de música y me dijeron que el dembow era lo que se hacía en Puerto Rico hace 20 años. Ah, Por eso bueno. yo no creo en los artistas dominicanos. De verdad me dijeron eso. Ya. Dicen el dembow, eso es música. Nosotros lo hacíamos hace 20 años. Daddy Yankee. ¿Tú quieres que te hacía diga una eso hace vaina? 30 años. Caballero. Esa sí, gente lo que están asustados. Sin embargo, ellos vienen aquí, Así es, aquí, eso es. aquí, a que le trabajen aquí. Los puertorriqueños están asustados con los dominicanos. Bien, ya. no burles. Ya, Sí, pero hay que renovar la música. Ustedes están haciendo Claro, un buen trabajo. innovando, Muchos de los innovando, artistas ya. también. ¿Sabe quién está en sintonía con ustedes? ¿Quién? En el programa. ¿Quién? Mi hermano DJ Burbuja desde la ciudad de Nueva York. Viene aplauso, viene. DJ Factory. Me dice Burbuja que en las discotecas de Estados Unidos, en todas las discotecas, está matando el tema. Gracias a Dios. de Madrid. Gracias Oye, a Dios. tenemos reportajes también de Italia, Madrid. Claro, España. De Alaska. Sí, de sí, en Alaska. Mierda. La gente haciendo, calentándose. Son fríos ustedes que están en Alaska. El rey del hielo. Bien, bien. No, de verdad nos sentimos muy agradecidos por el apoyo que nos están dando, porque, como te digo, venimos de barrio, de chamaquitos normal, que hoy en día estamos metiendo manos guayados. Sí. Después del teque, ¿qué viene? Ay, muchachos. Vamos a dejarlo ahí mismo, que Ay, es primicia muchachos. de nosotros. Vamos a entrenar el tema. Ay, que tienen muchachos. aquí. Sí te Así cuento. que entrenamos el tema de ellos aquí mismo y para los contactos, para no calentarme. Así que los Ya, contactos de ya. los teque. El frío. Oye, ¿qué es lo que? 809-803-6499 con Nastar. Así que 809-803-6499. Pero cualquier cosa ya me dele al cantado. Nastar es para allá. Carlito Way con Crazy Design. Y ya tú sabes que lo que. El combo de los 15, ubícate.net. ¡Bum! No, no. Oye, Eso va bien. Eso va bien. Yo lo pongo. Vamos a volver con esto. el paso ese. Que callen con-